Wow, lihat teman-teman, banyak sekali benda-benda yang berlumpur. Wis, sangat berlumpur sekali teman-teman. Oke, ayo kita kumpulkan semuanya ya. Wow, di sini sudah ada wadahnya teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Wih, apa ini? Wow, ada mobil keren sepertinya. Widih, yang ini gokil sih. Kita kumpulkan semua. Setelah itu kita bersihkan. Wow, sangat kotor berlumpur teman-teman. Wih, mobil apa ini? Wow, ada truk sampah sepertinya. Kita kumpulkan. Widih, mobil apa ini? Wih, ada mobil bus sepertinya. Wow, yang ini besar sekali. Widih, ada bajai sepertinya. Wow, yang ini rodanya juga besar teman-teman. Wow, ada selender sepertinya. Widih, ada forklift sepertinya. Wow, yang ini sepertinya lokomotif. Widih, ada bucketnya teman-teman. Wow, yang ini keren sekali bentuknya. Wow, yang ini mobil apa ini teman-teman? Wih, sudah terkumpul semua. Ayo kita cari tempat untuk membersihkan. Kita bersihkan di sini teman-teman. Widih, segar sekali airnya. Oke, kita mulai. Wow, kendaraan apa ini? Wih, mobil bajai. Wow, keren sih. Kita bersihkan lagi. Widih, kendaraan apa ini? Wow, beko ekskavator. Kendaraan konstruksi. Wow, keren sekali. Kita bersihkan lagi teman-teman. Wih, mobil balap. Car racing. Gokil sih. Kita ambil lagi. Widih, kendaraan apa ini? Wow, mobil traktor. Warna hijau. Keren. Lanjut teman-teman. Kita bersihkan lagi. Wih, mobil apa ini? Wih, truk sampah. Mobil kebersihan. Gokil sih. Kita ambil lagi. Wih, apa ini? Wih, mobil forklift. Wow, keren sekali teman-teman. Kita bersihkan lagi. Widih, mobil apa ini? Wih, truk roket. Mobil tempur. Wow, gokil. Kita ambil lagi. Widih, apa ini? Wih, kereta api. Tut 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 tut. Sudah bersih. Kita bersihkan lagi. Widih, mobil apa ini? Wow, mobil ambulans. Wiu wiu wiu. Sudah bersih. Kita bersihkan lagi. Widih, mobil apa ini teman-teman? Wow, mobil selender. Penghalus jalan. Keren sih. Kita bersihkan lagi. Wih, mobil apa ini? Wow, bulldozer.
Dedet. Sudah bersih teman-teman. Kita bersihkan lagi. Wih, mobil apa ini? Wow, mobil polisi. Polis car teman-teman. Gokil sih. Kita ambil lagi. Wih, kendaraan apa ini? Wow, tank baja. Kendaraan militer. Keren. Kita ambil lagi teman-teman. Wow, mobil apa ini? Wih, mobil keren. Wow, gokil sih. Kita bersihkan lagi. Wih, mobil apa ini? Wow, truk molen teman-teman. Mixer truck. Sudah bersih. Kita ambil lagi. Wih, mobil apa ini? Wow, truk monster. Monster jam. Keren. Kita ambil lagi teman-teman. Wih, apa ini? Wow, bus telolet. Warna kuning. Sudah bersih. Kita ambil lagi. Widih, apa ini teman-teman? Besar sekali. Wow, ternyata ada palutor. Wow, keren. Lihat teman-teman, mainan berlumpurnya sudah bersih semua. Sampai jumpa lagi ya. Dadah.